Республикӑри икӗ ял тӑрӑхӗ муниципалитетӑн чи лайӑх практики Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра мала тухнӑ. Тӳресем вӑтӑр-ултӑ регионтан 50 ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ. Вунӑ регион харӑсах икшер награда илнӗ. Ҫав шутра Чӑваш Ен те. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн номинацире палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вӑл чӑннипех те тивӗҫ. Вырӑнти администраци ял ҫыннисемпе тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ. Кирек мӗнле ыйтӑва та пӗрле татса пама тӑрӑшать. Халӑхпа ҫыхӑну тытма вара хальхи йышши технологисем пулӑшаҫҫӗ. Социаллӑ сетьре, мессенджерта сухайкассисем ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне телефон валли ӑслӑ сухайкасси хушӑм хатӗрленӗ. Унта ҫынсем хӑйсен шухӑшне пӗлтерме, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне ыйту пама, ҫӗнӗ хыпарсем пӗлме, справка ыйтса ҫырма пултараҫҫӗ тата ытти те. Кашни ҫынна ял пурнӑҫне явӑҫтарас тесе вырӑнти пуҫлӑхсем тӗрлӗ конкурс шутласа тупаҫҫӗ. Ҫапла майпа акӑ ача-пӑча вылямалли лаптӑксем йӗркеленӗ. Урампа урам тупӑшса тенӗ пек ӑсталанӑ вӗсене. Чи хастаррисене лотерея билечӗ тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ял патриочӗн карттине парса хавхалантараҫҫӗ. Унпа хӑш-пӗр лавккара таварсене йӳнӗрех хакпа туянма пулать. Сухайкассисем халӑх пуҫарӑвӗн программипе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн культура ҫурчӗн иккӗмӗш хутне хӑпартнӑ, ҫулсене, садике юсанӑ, пӗве чавнӑ, Ҫӗнтерӳ аллейине тирпей-илем кӗртнӗ, кану вырӑнӗсем тунӑ тата ытти те. Кӑҫал вара ялта ӑслӑ чарӑну лартнӑ. Вӑл хӗвел батарейисенчен ӗҫлет. Ӑна Wi-Fi-па, кондиционерпа, ӑшӑ тытӑмӗпе тивӗҫтернӗ. Автобус кӗтнӗ вӑхӑтра кӗнеке вулама, шахматла выляма пулать. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн тепӗр ҫӗнтерӳҫи Ҫӗрпӳ районӗнчен. Михайловка ял тӑрӑхӗ экономика политики тата укҫа-тенкӗпе усӑ курасси номинацире мала тухнӑ. Кунта инвестицисене илӗртмелле, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса парассине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Муниципалитет шайӗнче ятарлӑ программӑсем те йышӑннӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем ҫирӗмшер миллион тенке тивӗҫӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сухайкассипе Михайловка ял тӑрӑхӗсем ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртнӑ. Ҫак пуҫарусене республикӑри муниципалитетсенче сарма тӗллев лартнӑ.